Петекенен бегеке хэнгэ хагас эфир бетен сағылы бэд. Он на бомбин таспар андролог, уролог бэрас. Николай Николаевич Григорьев календарь. Петекенен. Николай Николаевич, бу блигин барка хага. Бу гэл бу бюджон оголу моттора ден. Бу сыпыра курда хайдалай. Хага гэл бу буттар ого юэскэвэт проблема тэблигин ахюрюн югыш болан тураш. Россия Федерациясынын хага гэл бу бут паралаттан он это бурже на хатан олнар кехтер бухает. Хипролохан олихин рождаемостин ого юске хине тюре хине биты хине хили нега блин расследуем много. Он хила ялта ого ден тюрит бурдра. Он тон биты хине хили нега кихи улюте он алта гатенге тюре. Хила я агас шушту тюхинча кихи Россияти бетпоня. Хилтан хила я Дерен санатын үлестендің арау беребден сағылы бұд. Сегодня у тебя на кенде корачилер бит, бегун таксуни уан сеттис куне неделе куне чеппер, анам бука варгетигер, эхиха уле юрах куне тумуктенен эрернен истурах петен агар дебитен тир дебит. Уан натан биеги бири битен сагалы бит. Уан на биеги хагас ифир гулли бит бухетинен эхиге саналар гатин, эхиге итилар гатин юрах кете кете хабит, аноха буту хумакка биеги бу элбэг интернекка бар сонун нартан бидестере бу кортупи нологун тухунан кепсетиях бит. Кортупига нолог кидда кортупия атилават бу Лубот он налог тулях петен, эльбаки гиртар, санатин этер, от того нам бегун налог, обсенам бы тиха хестватен эти тугар налог того нам кесет тех пет. Он нам саналар гетен блин, и тилар гетен блин, этин италарум, а гаста оси сон тюди кюхсет тон того сюрбекки алтони кидин нюмерге. Он не гал джепу келлана тон тюди никто то тагас тон сетин нюмерге эрия хелджарин. Бири бичин нюгас курдук хонунартан сагалыбун, де бастакы сонум бу саха сиригер ого трехне. Өлерки ахсаны бахайыр үчүге демографиялар регион болынан аттанна. Бұтығына Москваға болы тұрар Гайдаровскай демфорумға әттелер. Илдархан Айсы Николаев онны күтті сылджар. Онны Россияға кетінші сүрбет түйет сылға дері жөні лүйтін уан сетті бірген атчатар ұслуы бетерілік тәған тұғынан әттелер. Ити тухнан биеги мен сүйгін кепсет екпет. Эккіз соным мұтын әттіққа қолу бір сақа сірін тұмныта қарпчы келлерерге төхі күйіс болар. Ол күрдік саңа жылағы рөбілкенлерге тұмныңға ханы жыллары бұ ұмық цедеріттен тас дұйдылардың келдір. Онна ғор өмікөйіне сүй сәтті он турист келен барды дейлер. Бұ бұлырыңы көрдірі Туханнақ специалистері түргеннік бәлемнерге көхейер, ол күрдің экстремал туристері арылыр гидтері, онына инструктордары Джокускайдағы бизнес асқолаға үйеретер болуқ біткен бұ туғынан министер Ирина Высоке етіндерді. Анал курстар бұ сайынғаттан сағылын еқтір, оны бағалақтыр өйеріққа келерге тияраттың бәлем сілдіңдеққа. Үйі соның мұтын көрдіққан білген видеоды көрі Бұрын Дмитрий Воложин ден экстремал спортсмен өмекөңі 6-10 градус тұмныңы 5 километр сүйді. Кені бұ сүйретін Ева ден дұцыпынан өлджер қырышан кес шаңған ата, онына кені сүйрбіте 6-10 градусқа көрігі күрді сүйрен ер. Бұры түйіққа. Кені Молдоваттан түріттек. Дмитрий Волошин бу манна келен 6-10 градусы кетеге ыппыта. Онна де 6-10 градус бу бутерите сүйрен келле биетеккеди. Бу тухунан Дмитрий Волошин бихеха кайдык сүрбетин дөрөбетин тухунан агырды ыпта. Аны көре оңыра. Привет, Албан! Мы приехали уже с Амиконы в Якутск и наблюдаем, что происходит здесь. Как говорится, алмазная пыль у вас в воздухе стоит. После марафона чувствую себя зашибись, хорошо.
Немножко подморозил лицо, но в целом настроение отличное, состояние хорошее, не заболел. И передаю вам всем привет и надеюсь увидимся в следующем году и приеду уже не один. Все, до встречи. Тогда сирену литр сургим, который лежит где-то вон на хиле мекалевин дирчур Дмитрий. Он экстремал сурика бегает и хилера вагрика. Джекабель уота адар мостах табалар. Бу элентен таба истада тигар хайдак кистан олорлорин бегеха картас кигиттолар. Ану курион курунгара бу хайдакта курду керек стюляк Джекабель уота сухуми оньор истадага тюрбит картас каларин. Санатына тәққа таба ететінен аны теқа хайстуаты министерстве тәжарттаныған үйіміз сылтын артикуыны қотугу омықтар жылалары гарден тұспы министерстве тәрелініне бұманна кәлімдік қотугу серия кәлімдік сайынныры онына бар қотугу түрі толықтауқ жон аяқ саннақ омықтар күхылғаларын жүллігі ұртығыға үләлігіға бұл министерстве онтын табаны ете бұл тағын кәлек-кәлек күлі ете теқа хайстуаты министерстве тегер берелінде. Салгы барабыт. Хорту пуй. Бу бихиги бир сама сюрин аспуп болар. Икис келеп питтен мен ағап беттер. Огропутур үйіннерен ордугун атылан кыстыгы этенге турур кықтаны бұт. Оттон олар әрі үйіміз сылтан хорту пуй нолуғы кередген ете әлбәк интернетке сұрақтыр балы. Бұ түхе орыннағай. Онна бопсенің бұ сокуын барды болан қайдық үлелек. Дегай. Оны әрмия ханаларын лестелер. Эгеге мен ватсапытыр үйтін онна қаяндағаны әрен келәрін ген Бутухунан налог инспекция заттан биеги өлдетін ғырдығыд, бағалысты бұл мадан кәлде. Лилия Федоровна Егорова, бағарын берега, бағалысты. Лилия Федоровна, өтеке әнін? Өтеке әнін, маналарымда. Өтенде. Лилия Федоровна, басын тұрған ғана жылының ағадды. Сағасын бұл сағыланына. Дәте қортуыпы налогы әлбәк кейіне долғытты. Әлбәк кейі кепсәтейті болды. Өте күрдік тұстымеды. Антон, мандык дем бар этих кабда, хортопы налога, эти чаханы жондору долгутара болу. Ордукчоланда, олбара мандык ден этхэ хортопы үнеритинен чаханы жондор физически лица нючулы тэхкада, он индивидуальные предприниматели, он юридически лица тэхэ хайствот нанжертана чалар үнерэллер, эти үс тоқ аңардық қойып келінәрі, да? Оны индивидуальный предприниматели, оны юридически лица деннер, кенлер этинологу құртопы үйіндерінлер атлабыттарғыр этинологу ұрғаттан төлілілер еті, білеген дау төлілілері олар еббат. Оны болағаны, оныңынан жарықтанар индивидуальный предпринимателер, оны юридически лицалар, үксілері единый сельскохозяйственный налог тені талбыттары. Оны берінен туғанамын әтекпен бағарабын тоғылығында единый сельскохозяйственный налог тені төлөкчілер, бұл бұйылғаңы дере налог на добавленную стоимостені төләбеттерді. Оны болғаны бұл 90 үй, үрбе бір күнігер. Ол налог на добавленную стоимостені. Эти НДС теми? Ага, НДС теми, эти народы, да. Бұл ғылттан қолыбыра төләбет күрді күнлер, кілінер, бейеха кілінер, уведомление ғұрйоқ тақтар, об освобождении от уплаты налога на добавленную стоимость. Эти урбаниттар бұл? Эти урбаниттар индивидуальный предпринимателер, онна тәрліттілер, 90-й хүрбе берегер дере. Оны өссі қатчықта доходтыра сүйс мүліүйінттен кыра боллағаны. Оты қолығыры бұл кетік кейі бәйтін жәйтін тәңгір құртуыпы үйінер, онтығата ағары үйінен біле орды бұтын атылын сөп бұлады. Итінден ол құрдығын дәрі үсті. Оны бұлағын өті маңық әттәқі пункт 13 статьи 217 налогу кодексі ден бар. Оны туғаннақ бұчағаны жонырғы бәрәдік құрылын тұрар. Оны маңық ден құрылдар. Қолыбыра личный подсобный қағайстывалар құртопы үннерер түгендергер, бәлерін земелі участоктаргерді, құлыбыра чағынай олбордарын егер. Олбордары құлыбыра 0,5 ғаттан қыра боллағына, онына үліхеттері наймалағыннар бәлергер үңіран үліліппет боллақтарына, еті құртопы үннерен баран атылыр түгендергер, еті 13 бірғыны төләбет болалар. Онтан құлыбыра чағынай кейі үліхеттері үңірар олборугар, ол үрдінен олбора 0,5 Бестен қырада болдың, үрдікті болдың, үтші налогу түлір боландаққар. Олды кені 2 словияны сөбілудайдықтақ ол налогу түләбетін түгігір. 0,5 ғаттан участығы қыра болуқтақ, үліхеттері наймылан үліләте соқтақ, онына орган местного самоуправления дентін, әбеттер дачынай садоводческа союзтартан документнақ болуқтақ, бұл маңық қыра херге, маңық бәйеті құртопыю қолыбыры үйінлерді
Оно холоротен, ол бле документ урбанит бухетнан бедне висрасила вакыг намбаран кенисерин хаттым билелдери. Ол без бир гагат ердик ибет. Отан холовра маннык ям болар булади. Че, пример уллах патна крестьянская хайстваға баран крестьянская рынокка, вернее, че хортопи отлы олар оларды. Оно буллағана любой кеге тиен ыйтын хэт булади. Бо индивидуальный предприниматель гутту, юридическое лицо гутту, документын көрдөрінген. Ол түгенге кене ол местный сум администрациятын ол бұд документын эбетер садоводческая тәлдеттен ол бұд документын көрдөрінеді. Бехеха көрәчілер бі күтті халар, оны стиялынара жарес дәбет өтеу кеханан. Алло, здравствуйте. Здраво. Мен бұл просто. Бұл бие сөрелсен олар өттәк, оның ұлағына бие хаманлық тен құрықтар келелер. Отолыңы, тәлеге, ете өттағыны желақпейт, оның ұлағына бұл постройкаларда бүтті элементарны еті таскатыр сөйлет, қос боқтор, ембалдар дейді. Үт бұттығыр, қат бұттығыр, еңде еңде қосқа бұттығыр, еңде еңдегі налог точно төліқтәқтір дөден. Ол дүнна тұғымы еді, ату құрттақтына ол кемері кәлемегіттен мұнық ердейір сөйлі, ол мұнық сөйлен еңде құрды. Сәп мақталы еті ғар, Мақтал бапрос күтіген, онына болағына иният еқпетін бағарабыд, бейеға білеген тоқ құлыры бейе федеральный налоговай служба представителері болабыд, бейе хақуандарынан өлелейбіт, бейеға прямой хақуан кәлелік құлыбыра ұтқа, косқаға налог төлілер, әбетер тәлігі отонға налог төлілерден онның хокон хох осы кирелик, олыққа, оннук олыққа кирелик. Онтон эти постройкалары ипыт бапрогар, атеққана да те холыбыра туалеты, теплицыны, холыбыра рек палатаға регистрациялават болақтары де. Онна бейін квадраттан кыра. Отчоғына келінлер налогу ол сушайға төлі әбеттір. Онта холыбыра банник тутталылар да, ол банниктара рек палатаға регистрацияланыр. Гынан барам бейін квадраттың кара болуғана, мен алог на имущество төлі өбет болалар. Онтан баниктара бейін квадраттың үрдік болуғана, гынан баран рек палатаға регистрациялақ болуғана, налогу холобыра төлі өр болалар. Ол ата холобыра оларбар жонлар бейін квадраттың кара болуға налогын төлі өбет болалар. Меха Сибир, маны бәк түгенің үлтәрігілсе, сен налогын төлі өбін дейтчан құртоску тұспан налог бар дейді. Холобра физические лица деньнерхе, маннык налогтар төлүлдер. Налог на доходы физических лиц, налог на имущество физических лиц, земельный налог, транспортный налог. Ол это тют көрін налогу төлүлдер дей. Ол тағылар земельный налогтан тұспа налогу төлүлдер, онтан хортопыю ол холобра үлігеттері наймылан 0,5-ға ұлақан Сергелопы полақтарына налог на доходы физических лиц деньнерхе. Сәп мақтанды бұл. Бүгінгі рекламаттық тұғыт. Джон олығын тұпсарар тұғынан кәпсетер бері бітен салғы бұд. Көнді көрәшілер бұд, көкті өкті күттің дәнің ұра бұд, WhatsApp бұдың ұттын әйге итілер бұдың бері оларың. Бүгі бері бұд түмігер, бұл кәлбет әлжеттер бары әйге итілер бұдығар құрыды оқтыра. Білген сақа сірі білген 906-10 тулайық, оны төріп бүт көріпті соқабыт кеге оларыр жия ұларға ұчоққа тұрар. Бұйыл кенелері жена қатшығанан 1 миллиард 300 миллион. Көрілі бүт регион салатыта бұй өчарыта 2 тенші сүрбе 2 сылғы дере соқан ұларға сұрыптанан үлелер. Атын регионыр құқылады қа бігеға өчара түргені қамсыры бүт. Қолы бұра саяпқа бербіттерін Тулайықтырға намы жәлер тұтуларын қачыстыбата мөлтіқтен өндөбіл олық сөйді. Маныға түрет бар. Улыстырға, жүкускайға тұтулы бұд жәлерге олырор ұстықтырдақ болды. Білген, мен бір еделі ағам Екатерина Эверстова бұ маннық программанынан жә ұлбұд жоңға тейді, онына жә қачыстыбатын білген көреуға бір беркелен, контроллан көрек бұд жәлі ағалысты. Қача? Сразу камеру ко мне, потом как я обкал. Утёки Хенен, Олег, беги Белигин, Дескар, Йон, Гар, Келлибит, Манна, Герман, Китов, Атна, Нулса, Икис, Дороб, Икис, Дети, Гар, Келлибит, Тулайхтар, Джелер, Гар, Манна, Бири, Митил, Готон, Сион, Корьёка, Бар, Андрен, Нахека, Киндер, Джелер, Труктор, Корьёк, Аспаттар, Алгибарьёка, Сюстер, Дюсбес, Тюрден, Бес, Квартира, Келлибит, Здорово, Ларон. Здравствуйте.
бүкім нәқ кәлібіт, әй, бұн вакаттан кәлібіт. Әй, Роман, бігі бі бұн вакаттан кәлімбіт, жиі тұрғын көрі әрібіт, сыналар бі, бәбіт елі қарқпында көрі әрібіт кәлібіт. Ән қағыңыздан орауны? Мені үш сыл болы, төрді сылым. Аға. Бар әнерәр. Мұнтың басты ғыл бұдар әнер кәрі дәді. Керім, Хайын тутан битерәт таны бейіні күн рады келілер біттір бұғалақ. Етері үнтін үшедік бір беккелі бәккілер, енне бәккілер бұғалақ. Бен қайдақ түгірік тулайықпын, дұл бітер қайдақ? Мен түгірік тулайықпын, ғынан бараны пекондардақпын. Олар таттағы бағалар. Оны документтарын ең барытын бейбіт сүйремет. Бұ және де бейбайсығы мұппыт. Кімнен олырағаны емін бұ жаға білігін? Бұ жаға оғылыр бұнан. Нәрсе кәдәрі? Үйен олар отта? Үйен олар отта. Отта иеген? Ол оқыт. Иебіт, соғы. Үшіғыны бәйін бұ олырген оғыта кетеген? Аға, тұн, оғыта кетеген аға. Күште қана алақ кейбіккен, джен сылас ту білген тағаджы бейін кірадыз. Аға, қайда бұл қалақтық ол Сөп-сөп-сөп. Әдіне бірі менің қайваран қабыттыры кеттінен өлейін. Батареяға қайдағы білген сылас әбіт, епі тей бітті. Жеған сылас. Жеві білген-білген тұрғынан сылас. Ити түмні ұғы қайдағы? Ити ұғы, онтан әдігер арарын алатшыларын алуақ пастайына ба дегене тәркеуім ұғы. Оны қайдағы бажағаның олар Токпа. Бочка, там ток тестилер. Подогреватель. Манык тұрорағат бе. Бұл керепіне бар еті бейлер, манык тұрорағын бе біттірі. Олатын біттен бұл? Дәттен мұнық білімден біттірі. Бұл сенің бұл дәскәде өнірік проблемнай. Ити ұсуа. Ити ұсуа. Манын үксілер ғар қоқ, баралар ғар қоқ тек қайып. Сөп бұл қас квадраттағы жайалыр ауыны? Оту төт аңар по документу көрдіққа. Үсі түгі тұрғырсың әнте, өпсөйден манна ұйаларғы тейін қайдақ бірәдек чағанан қайдағы, қайдақ олар олар ғой. Үнтін бейет әспе пікірәне бері семеннайдар бағалақ үксе, үнтін өлігін үшімпу бейет әспе. Атақ атын әте әстерге ғын айдан күйдан бар бағалақ. Управляйшы компания ғарантияты оға бет үнтін 5 сыл дейін әтелағану түннігі ұйпы-пыдығар ол түннікке ғарантия оғы жетіп Сөп, Роман, мақтал, үшігі ұлығы бағара бұд, әйелек ұлығы бағара бұд, жауында әйсі халғы барық бұд, төбіліп сүкер мақтал. Таққан әсі беремет ұлға. Тоңсүйен көрір бұдту. Тег олар бұдтығар тоңсүй бұдт, тем арын, мандық сүйен көрек қара. Қас болай час. Хәтті 35, ара әлілей жалар бұғылақ. Коридоры көрек қайын қайдағы. Коридор ұрас, сылас, манна температура меғылас. Чети курдук, Олег, бедни стан, да? Стевен, Стевен, Катя. Олег. Джей, манны раз, сылас, джон көрінен қарыстау лақтық сығынан оларлары бит. Еханан мүлятым мен корреспондент Екатерина Айверстова, онна оператор Андрей Рукавишников. Катяға мақтаны бұд, чи курдук, Катяға мақтаны бұн. Декірджік күстәқ саналық кейіқа дейін бұл манны программанын джей ұл бұд. Жетін көрдірді, өтті бәйбіт көрді бүт, ехітті бүт, қатшыстыватын өттін өтші бігірі әбет. Өттін білігін бігігі такси рубрикатын болғы оғын, чәкеме жүкізге көрітістің айыннаты, онына туғаннақ кейіні күтті көрісті. Дегінді көрі өтшілер, бігі такси бүдеме бүгін дейін кәлі бір интерегіне кейіні күтірі Здравствуйте. Анатолий Анатольевич Темный. Павел Анатольевич Темный. Анатолий Дер Волос Крайов. Да, Анатолий Туту министр. Вот. Мин, бен туту на хайн телеги гибель,
Анна Валлана Олиен. Осенем удачно тебе стим дякую. Беги, ему битнен, эльбе остук, то ханар был арен дякаду. Оде идилик биттен дякую. Анна Валлана Олиен. Дин, тох автострада 50 лет октября. Он на век. Антолич, осенен, тут уга Өнерген топ-оптурас бар болдан білгенем. Аңа материал, тұлық бұрады кәлді, ұрыққыттан барып шетуд. Менегінен ән бейім әннің әркестеген оларын бұлын найбасыға дадылайын натақ бұдына бүппен папапастарды. Күкіншік, нағын тірейіне тұлық өлігін болдағына бүгін болдайым іске бағай жа меға болдам әннің топ-оптурас бар. Тұлайықтар. Олығыра кейгі меғалы бағар Бригинте, еще одна программа варди тула яхтар кадету тута. Иди вопрос, когда их она тебе дает, иди баранири. Тула яхтар иди на кади тула попруга где ты турбута, то сам рукотан да где ты турбуш, то их на тула яхтар того интернетер не бирам баран, мозгу не бирам баран, я бирам дубля бирам баран, баран кадер бирам ох. Я не знаю, что это. Ну то, он миллионеры, естественно, туду вопрос тарегер опыта гопалдани. Натуран миган, бах съехал, ты хамсен это хвата диханада. Хайство это обох метогате. Миган, он идет натуран кидаинче, он алтал танла. Туду естественно диеха эти программа. Чего не были, холовара тут у министерства не курирует. Аллах на прямую. Государственный заказчик будет на мере. Олегин, мин, эти, как раз и тайр Аллах будет мен. Холовара хана не были, аж дам бы это хвата дебетты бу. Жены тут там бараннар, Аллах мерте качество, Аллах тебе был лон халлын, я били тула яхтар лин, тут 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 Бүгін құрау бюроғы министерсінде специалистері онына олана именно ұлыстарға тұту отделі бұл баққа опека отделі олағана көрілі түріде. Именен кендер ғанатын бекелері бұл премені батча болады. Бұл бұра татыл ұғыр 12 дегенчені қол бұра білен тұрылды ақты бір ұл. Бір квадратлы метр ғанат 12 дегенчені. 12 дегенчені үшігі жиені Билдер тұран тұппал. Неген антитатта ұлығы бір проблемный объекттер әдіқтір? Еті қол бұра да. Проблемный объекттер қол ұжы бір әдіқтір дейді тұл аяқтарды. Қол бұра тұтатта ұлығы бір бұл бұл ғана берді. Қол бұра тұман әйті ДСК декеген тұтылу ұттыра дейді. Еті жейлер бірілін әдіқтір дейді. Еті жейлер бірілін әдіқтір дейді. Бұл қолы бұра қайта қарағынан үккістен бұл тұпсарыңызғар берен өп түу елейінен бітті дүмінен. Қолы бұра ДСК-ға бірді біт жейлерге, бірді біт жейлер қайсылар мәттіғын онына опцияның кей оларыр ұсылы беті ғарқан дейін еді жейлер бар біттіра. Опция көрін, атын жейлерге ақылғанланы бірділі әбіттіра. Ең әте вопрос бәрінді. Именно чего все короткие. Одну устарка тема просто сюда это доктора хорошо. Нами и главное тем беги качество все таки кореатив. Он на сцена вот он берга имбирный расчетан паян берга хоти. Расчетан все тех не было вот не надо вот тех качество лах объекта тут надо. Онтан умтух, эссе тух была на баллар лаги бирге итет түгел. Ото итет түгел кетенче Хүлбекке лахарлы беге очарды олах су орор план дахпыт.
Был была она по программа Тарчикурида меня тусто. После 1 миллиард 206 миллионов кредитов тур был. Именно был августа у нас квартира на вторичный рынок там отлаган он на первичный рынок там отлаган хаяхтах быть. Да, хаяхтах быть. Да, махтал, я махтал. Салгыбы тотынник билен турар олох ола усук тере көрсүбү жоңго этинник олох тупсууга ден беге эренебит. Отта келер түймөк битигер. Эр жон дурибетин тухунан кепсетек бит, анан ыйтылар гетен эме бере алырын. Жерден эки тутагыс тагын сетте студияга рен келен кыттыхарга белем болуп. Бегенин бирге болуп. Под WhatsApp таргетин мен королору бун он ока сүйгүтүн агас тогусуз онтуу дикүүсө тон тогус сүрбек кел тони кеден юмерге билеген биеге пипи курдук бири бит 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 бу келбит эдиттер бары итиларга хури доктора. Отун бу эренер битим курдук. Жа эр кихи доробия тоб сенан билеген хайдагай. Бу тухунан биеге бүгүн кепсет якпит студияга келбит эдиттер битим көрсөң бахалысты кириелин уролог бырастыр келелер бахалысты. Аны кириел. Жөкеяна? Жөкеяна. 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 Окурду билгендер бит, бихи бири бит сагылынтыгар, де бир аджак айдах чып сып параны эппит андролог уролог Николай Николаевич Григорьев. Уанна уролог бирас Руслан Русланович Минукуров. Тюкеяны. Бу меха кетинчи 16 сыллак сып пара барсы. Бу хакайрнагы, хакайрыгар кихе ологонухуна 6-13, жақтар хэтту 14, кенчи 10 сыл рыттар бладе. Эркихи тогу кылгысты кулуруруй, дурубетин турга хайдагы, бастатын турган тон сыпыралак шашчылар эти көрдү. Эхе каттуок сыпыралар? Сэп, эти оруулуна хэптуа сыпыралар. Эркихи улугу ухуна, дяхтар улугуна ар уан хылынан кылгас, сақа селегер. Мен дегенен манны кенеттаха бу пенсионный реформаға бул бут 6-15 таска пенсия атақсыр хаска, эркихи хақа хэрегер улугу тигбек. 6-14 жылынан кене өлі қалы. Ну, сирей ортасынан қақтағындақ. Тоғылманны қылғығы дейді әққа бастығыдан тұрын әркеге тұрған бағаты бәрел бақ. Оны тұйыса ылғағы жабыл. Бұл тұйыса ылғағы жабыл. Оны хүрінден әттаққа әркеге дұрубетін көрінмейді. Қолы бұра жақтар дұрубетін қылайы көрір гинеколог, акушер гинеколог бұрастар бағалар. Әлбәқтер, қас поликлиника ебалдар. Онтын уролог, андуролог деген біраз республика өрдінен тейбәттер, ағаяқтар. Оған ехінен тарбаққа баттанар жондар, республика өрдінен уролог біраздар. Оны әркейі еқі, онлық уролог біразға көрдірер культура, тағыма, төхіме, намырақ республика өрдінен. Олақандық ғыры дақтарын әрі декілен көрдірерді. Олейін хатан бәйлерін көрінмеқі қалан ғыры, ағары, әлбейре туақтанар. Отын қандық білген ұрдық ұрылар көстілдері ұрсаңызда үш қалуырайын біраз кейі өтінен тұғы білетек ұрауын? Отын білінге берем аға ұрдық тұмны ұрыты болады. Әркейі тұмны ұрыты әтәл бәк. Ол аты бі әйіл ғабыт ембейді жайы? Бі әйіл ғабыт тұйыз тұмны ұлақ болан, әркейі тұмны ұны жар асана бұдан әл бәк. Олейін бейі қолыра төбілі өтінен дұқырдақ бөтінен ұрдық барды әте основной деқі да, основной ұрылар барды әте тұмны ұйтан әвестен тақырлар деқі. Оты бұл қолуыр кен кәрде бірдан ақсын, отчетауға әркейі біліңе әркейі бір өттен тұқ бұлады. Айылға да қырдық сынна аты тұмны өбіт, өлебіт қамнас бітті ғам олар едді, олар ұрталағар да? Ұрталағар. Тауде таққа білінген олар орын өлілдері өлі әрджон орға ағар әлбәді. Олығын әрджон қамсанығылар ағаяқ, әрджон ақлы Хастабығыр оққыр. Олығын әркейі тестостерон өшкәйін ағайы, тестостерон жән хамай әркейі тұтақ гормоны. Ол тестостерон өшкәйін ағайы атағына әркейі күрджен бары.
уже кирдюны кытты хебастях ырылар үшкан баралдар. Эти сахка сахаттын болон сөбетегри? Урукку кемнаға тестестерон кычахана ден чурдун бехеттен, чурдун ағыттан, кычаған хэпеті бюхонарыттан. Эдер байы? Эдер, хоқ, урукку өстахин койтақ тағыс кычыр. Білігін 35 сас орионуттан хағалан қаянда кычан бары. Олихен эти ахрэл бақ кихи, эмиш кихи бар болды. Урут хақаларға эмиш кихи бара, атой табаққа баттындар ағайғаты. Мен қолауыра деревіне айуыз кәйіп кихемін. Бехе деревіне бітудіне мен оғырдықпын әте бір кихи бар әті. Онда барыта ғырған туақ, тестестерондарын тағыма үрдік жонлар әті. Советский рабочий ден қарттығына көстер күрдік жонлар. Табілеген барыта офисінай үлігеттер болғандар дәрді ойым қалды. Эти компьютерге үләдебетте білеген бігі күсін, әр техникатырын сәбәстақпы. Тембер ете раға дұрубек сұры болу, онын әте оға веске әбәт болу түр ете жайын әпті? Білеген олық бұд бігіне барты компьютерді. Үләбетті дәкпетті компьютер, девітті дәкпетті компьютер, олың бігі бұлғыра сүрін берем әбетін бартын компьютерден компьютерге ұлғыр бұлғақпыт. Олың әте Олин бірінгі біреме әте қайын оғылымат паралар нәхін бәтілдер. Еменді қолыра пірішіната ден ұрқы түгін әрді білден біз әтінді қолыра кемері бұрыйды ақты болап болды қолыра. Чөшеді түтін проблем бар болын сөп, әрді кей түтін проблем бар болын сөп. Бірінгі біреме бұ ұрдық әр кей проблема әті әлбән әрі дейқ Бұл жоңдар қайын олмақ бақтарына бейін бірігіне бұл әркейеқі проблема айтады. Бейін бірігіне жақтар проблема. Отты әнте күлгіңі туыр әтігі өтші қайда құлы бар еттар? Ече білігін сүйпарател бақты еті? Сүйпарател бақ. Еті ол сайна еті ұлаған проблеманы бұхарағын олығы қырар дағаттан хағалынан бар еқтар. Олығыны қаян пубертнатын периодтен полығы зірелай тұққа 13-14 ағырдылы қаяндағаны спортивнайдық етен, үшердік ақылығын көрін, ұғылы оны өтті ұрақ тұлаққа. Пубертнатынай қағығар кейлерігер әміс кейлі қоқта. Бұл олығы әміс пубертнатынай полуаздырығылай қағығар кейлер мардағаны қымытын үлеті атын болан эндокринай ұларығылар тақсалдар. Оны бұл олығы қаяндағаны әрдеттен аға болырға бәлемденен ордағаттан витамин D, омега-3 полинасышенные жирные кислоты ылан хымыттарын үлетін әрдеттен қайығы дегді. Хымыт тұрғын үшой тұрғықтақ, әдгәр дегді. Қаянды тоңы оқуықта, қаяндағаны тоққа ұрашы. Оны бұрас анықтағы болу ұраға? Әмен, қаянды бұрашы. Оны көрдіріғі дегді? Көрдіріғі дегді. Ол оғы... Педиатрыны Барты ететтен, оны ағатыттан тұзылық. Түр, әме әте тұқ бұл әде құлға көрдірінер ететтен. Аны білген, хоңғытық ие ескетер, етер ол ұғыта харәл бәті, ол әме ұлақан проблема. Ол құлығыра қаяндағаны аға көрігітігер ұлатықтақ, аға перимериттен, ағаттан, көрініштен. Үнтім білген ол жақтар кей, әркей организмі білбә. Урологандрологи, еркихи брашко, улоголорин келен кордурилер ти хемечуве. Келен кордурилер. Да, еркихи. Хоге бидде дебитер, ки хоге бидде. Хлае хаянде кордурилер. Хлае кордурилер. Мене би хават савна ни талерсеп. Шахтер едженго шахте жете ти хурдугиден. Тоа ми се чисти кеги мардонади. Шахтер ден. Ти сира нирхи дядче, ќе бидем не он каранга. Антон, тумни вона каранга, хидоруветер охкута хаянде кухам бунда. Антон, именно бу шахтер дрга. Половой өттілергер әркі репродуктивны оқула өттілерден әтер қығақ оқ, статистика оқ. Но, мәнді кенеттіққа шақтаға үлеләхін ден ұрқан ұслуби, тыйыс ұслуби. Ол қаянды хен бергі әркі болар органдарға оқулақ болар. Тоңырағын, қаяған борысланы ұсаны әш әппетін құрдық, тымныйы ұлақан әдінде жайын оқ оңыры. Әтінде мен әбет, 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 ұшақтағы құлары түрелер жоңдар халғын тибетірі жар бақтырады. Оны халғын ден қоқ болдыға жетті. Халғын тибетірі жарлар, оны үлелері кенені бұл физическай қамсанағын
кытаанак күчтә болыла. Ол инде не халык тибе болан наука оксидативный стресс чем бар. Алген тибе болан колор бу эрки органа эрки бле продуктивная системата бытаны куаны бле. Ол инде ме жайын. Ол жайын сөптә. Ол нама не бирит алар. Экон отторга хайды направление алабыт. Мая колор бут канны клиниканы дус белгит идет. Он на тюхель бахте ханна хуртыры бит идет. Экону осанын бу сакайрия бе туаккар оладылар. Республиканская больница номер один, Национальный центр медицины, народный медцентр, ол онно отделение бар. Ол онно эконо оролдор, олар кендер УКН олмак бахтарына кендер бәлері тоқтарыттан, участковый барастарыттан направление ламбараннар, отделение календар полностью олары обследование бараннар, дед чоғана кендер экоға басталдар, басталдар, дөден показания, противопоказания делмей бар. Ол онно бартын баран-бараннар, кендер экоға директорынша. Экоген проблема на хаяхан амастан участковый брастахан. Буруслан Руслан Сапитин Курдук. Оно хлору бы моя тана и пупулахтарина мюн биле бинен маяга урулак андрулак брашвах. Гинеколог бар, гинеколог ол дяхтары. А чё кора какие курдур? А, бу кора какие урулак андрулак браша курдурюхтах. Амастан урулак андрулак курен. Бу эрки органы барта хипит хапуту или ханнебе улари барду. Он тохчем бар. Программа обследования демо, эркихина программа. Вот спермограмма, там тут тараган, утохтан, перистатин, железа, там хмыттерин, ультразвук, там курёхин, гормональный фон, там курёхин, ханнегами инфекция, барду, хохту, дед. И ты болар, белемне не хэнде. И кодин, маны идёх, не надо, хаха, дёна, проблемы, ну, бар, там бахара, хэндем был батах. Это. И кога, им, хаянда, белем эрекалля хабидде проблемы бахарылды ахер. Он на белемне не хана? Он на белемне не хана, да. Хатан бы его олом бокаха джарангит, эколон экстракорпоральное оплодотворение. А что сөпкі хайдах білім не нехтах? Сөпкі білім не нелерден, яқтар гинекологка білім не нехтах, эрки урологам дурологка білім не нехтах. А что бы идде ол туаме хитихи бар дурологка? Идел яқтар гинекологка. Вот эти аттегит чехолу бара улуска хоқтен. А хот улустарга болары болан хекур дедел яқтан олох хоқтар. Этинник калғаны тура тега. Эхиге барықтыту, кедлер келектері дуэте, хадда хулутыйға хеджа джо кебе хоқты. Оно ол жа организатор залаха, нене ден олар бұхаранда. Хулура бен улыт республиканская балыға. Да, республиканская балыға улелер кеммер Котур юндарына әлбәқті кәрі ячыбе. Бұл Руслан әште әлбәқті кәрі біте, Котур юндарына да, консультациялағын, тоқтағын, операциялағын әттіне. Білігін кадрдар өттілерінен Декушкай Коракка хен урологандурологтар балдар, қас поликлиника екереті балдар. Улустарға тейбеттер. Қайдақтығына тейбе. Бұл әркегі дұробетін концепцияты ден бар болықтақ жеменісті бетім. Әче алата дұробе қырыста болған түттен әтініне болғымты ұрылан әнді ауылы. Икіті үтче оң әтті ғылаққа декабр үйгі хақа бұрастырын бастықы сиеғі болды. Ол бастықы сиеғі, бігі бастықы президент Михаил Ефимович Николаев тілетейтігер докладығар тоқшығыды. Бұл әркегі дұробетігер дұробе қарапыста болған түттен үшігей тоқ уақтыр. Кетен көрігін, үшігей внимание уақтыр. Болғым тұғырылы бақтыр. Олеген, ол сиес түмігінен тоқтен дақсы бұтан. Вектор развития. Хайды, халғы барар вектор. Сайды та. Ол хайдыдың тұғынан, тұсқылынан, әркей дұрубеттер үшігейдік болғым тұны ұрағын болар. Олеген дұрубе қарысты ол министерстве, ол өттөрді әне өліс. Поликлиникалар айы өлеген урологтар балар, дөкіскай көрітілдіңі. Онына қатыр-қатыр тұақтен. Программы мұшқой өздіруведен ағылалдар, өлеліндер. Қая оқыл мәхетінде қыратық ұларылары келдері қанады. Бартыға тиерін көрді. Сөп, біхеге бұлағына әме бұстабыт, онтон беребіт бүтіте әхеге итылығы түр құрыдық бұт, итылығы түр беру олырым. Әхеге мен біхе көрсөп. Сөп.